Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sappoku silessurekku maneng, siruntu siki pemeng sibawa Iqbal Usman di channel Ogi Tuleng. Nah, di video kita kali ini, ya, melo ribahas, yaitu bertepatan pada bulan ini masuk bulan Muharram. Nah, di bulan Muharram ini banyak sekali kegiatan-kegiatan yang biasanya dilakukan oleh masyarakat pada umumnya. Nah, termasuk Muharram bagi manusia Bugis. Nah, di video kita kali ini yang akan kita bahas yaitu tadi tentang Muharram bagi manusia Bugis, apa-apa saja yang dilakukan masyarakat Bugis pada umumnya ketika memasuki bulan Muharram. Karena di setiap wilayah pasti memiliki suatu kebiasaan, tradisi atau budaya tentang sesuatu itu. Nah, bulan Muharram bagi masyarakat Bugis itu memiliki arti atau makna, memiliki banyak sekali perumpamaan-perumpamaan kegiatan yang bisa dilakukan pada bulan Muharram. Yang pertama, untuk mengenang para nabi dan rasul Allah, juga mengenang khususnya baginda Rasulullah Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahabat dan keturunannya lewat zikir dan doa akhir tahun awal dan awal tahun. Kemudian, pesta ditiadakan. Degaga biasa acara, biasana ko engka mappabotting, de nelo mappabotting te ko uleng Muharram magai, engka toha kajajiang. Untuk penjelasan tentang itu bisa dicek di video sebelum-sebelumnya, ada di situ yang pernah kita bahas bahwa bulan yang bagus untuk pernikahan. Nah, alasannya ada di sana. Nah, kemudian melakukan tradisi adat dan budaya agar sandang pangan selalu tercukupi dan berkah pada 10 Muharram. Ketuma biasa naseng Ogi e, naseng tomatoatta mappasa sagena. Iyaro fammula-mulanna fattafi, fejje, fassero, fanteng. Iyanaro mabiasa makkeda to jokka mappasa sagena. Nah, kemudian selanjutnya, tradisi maccera parewa bessi atau pusaka. Kalau dalam bahasa Bugis, kawali, kalau Makassar itu badik. Nah, di mana untuk menyatukan semua keluarga. Biasa tu siolli-olliki pada idi massajing untuk mattompang. Cera'i kawalie, cera'i parewae, parewata. Faccingi-faccingiwi narekko 10 Muharram. Biasa ka lolongeng mappakoro. Biasa engka mappakoro. Kemudian, 1 Muharram ditandai dengan bubur merah putih atau bubuk pitung rupa. Kemanani koro bubuk lao, kacang ijo, pulu bolong, otti, pokokna pitung rupa. Iyala sennu-sennureng maneng ero. Nala sennu-sennureng maneng Ogita ero dengan memiliki makna yang tertentu. Kemudian, menandai hari jatuhnya 1 Muharram sebagai pengingat ke depan dalam mengarungi hiruk-pikuk dunia selama setahun ke depan. Jadi natandai ro makkeda esso sikue natama 1 Muharram, pakkoro pattu tau pengang. Nah, 1 Muharram 1444 Hijriah, tahun ini itu jatuh pada hari Sabtu kemarin, Sabtu yang lalu, tanggal 31 Juli 2022. Dan menurut petunjuk atau pananrang tradisi kepercayaan manusia Bugis, iyaro wettue maega bosi. Terbukti siangessoni tuli bosi, akko onro iyae siangessoni tuli bosi. Kemudian kedo tanae fura to wekka dua sitodong. Wekka dua sitodong, nulle kapang di daerah lain tidak terlalu dirasakan karena getarannya juga tidak terlalu serius. 1 detik sampai 3 detik. Kemudian mega dalle, iyana nakkelori maneng tauwe. Mega dalle, mega pappedalle. Iyanaro sappa maneng ro idi makkukkue, pekku carana na mega riasa pappedalle. Untuk lolongengngi iyaro onnangnge, pedalle, engka tu onnangnge ko riase mabiasa rijelaskan onnangnge makkeda mappasa sagena. Koniro monro tomatoatta, nafakkegunai. Nafakkeguna ladde iyaro essoe. Kemudian kalau kita benturkan dengan agama, dalam agama pun dianjurkan itu berpuasa, ada yang dikatakan puasa Asyura. Nah, pahalanya luar biasa di sana. Oke, sapaku, silessurekku, oleh kapang sikuniro pembahasatta tentang Muharram bagi manusia Bugis. Untuk lebih jelasnya, ini bersumber dari Kanda Rais. Saya ambil referensi dari Kanda Rais. Oke, sapaku, salama kita pada salama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.